morning, good morning, and welcome. I know a long time nuh see mi still, but yeah, welcome. A day in the life with Alton, I know. I'm here in Jammy City, here at the studio. We're doing a new movie today. Mi nuh find out the name yet, but unu will see wah a gwaan, unu will see the BTS fi today. So, unu will just remember subscribe, like and share, and please, people, remember a long time mi nuh see unu, you know, unu nuh see mi. You see mi? Yeah, mi still deh, man. Mi kinda sick. Deh same way. Deh a gwaan normal now. Ready fi start do some work yah now. So, you see mi? Subscribe, like and share, and thanks to everybody who has been subscribing. Mi deh, what, 3,600 and odd. Yeah, so thank unu. Love unu same way. Remember, unu can be a member. Mi nuh ready fi that yet still, but subscribe, like and share. Unu see wah a gwaan, man. And thank unu fi the support unu been a give mi over the years, over the months. You see mi? So, unu see wah a gwaan fi today. BTS fi today. You understand? So, yeah, we at Jammy Wood yah now. Bout fi start shoot. You understand? Ready. Calm down. Mind mi haffi charge yuh fi the bad word dem, sir. Calm down, calm down. Who are you? I like seh I'm supposed to tell him to uncuff my daughter. But you can tell him that too. But more you walk up to him and then he can carry one side. Alright. Alright, and action. No, mi woulda know him though. Mi woulda No, you gonna know him when him tell yuh him. Yeah, when him tell yuh him be. Some people a Jamaica nuh know dem because dem business only deal with dem business. You know? Alright, ready, ready. Ready? Tell mi when you ready, Alton. You can always do that afterwards, Alton, man. You ready, Alton? You ready? Yeah, ready. Yo, officer, wah yuh a do with mi daughter? You want to get handcuffed? What kind of bumboclaat thing that, man? You want to get handcuffed as well? No, sir. Wah fuck yuh a do, man? Right, hold on, man, hold on. Hold on, man, we can't talk about this. No, man. Man. Cuss him, man. Alton, when yuh deh catch him a talk, yuh nuh hear nobody inna background a talk. Okay. Alright, so ready now. Go back deh so inna frame. A turn yuh back like him. Right, right up. Right, right. No, man, dem a handcuff her. Alright, ready. Ready now. Yo! Go back in, go back in, go back in. Go back in? Yeah. Keep on handcuffing her. Alton, mi can't catch inna BTS. Mi haffi help yuh catch it. Alright, already. Look, yeah, look. Pay attention. Yeah, man. Yeah, man. Yo, police! What the bumboclaat yuh a do with mi daughter? Hello, sir. Hello. Action. One hand. Akeem, right, action. One hand. Hold on, hold on, sir. Calm down. Step over here. We don't want to obstruct police duties. We can't talk to you. Come over here. You really don't know who mi be? No, so mi a go find out who you be now. Uncuff mi daughter, man. Listen to me, sir. What kind of thing is this? Yeah, ready. Action. What kind of thing? Alright. No, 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 sir. So by the time she a come back, you know, she can run gone over to daddy. Done. Daddy. Alright, so take back your money now. Take back your money. Put in your pocket when you come. Alton. Same thing. Alright, money now, ready. No, man, give back your money, we can give you everything. Alright, ready now, action. Want me to say it again? It no matter if you say it. Just give money, ready. You alright? My daughter. Alright, don't move. See, watch it. Hide, hide close, hide, hide, hide close. You want right inna frame, come back. 'Cause close walk straight inna frame. Come back, alright. Come back. Another hug. Yeah, no, man, not necessarily a hug, but just a walk. Just a walk. Watch that. Alright, now walk. Yeah, man, everything good. Alright, good. Yuh go tell dem who yuh be, and yuh can advertise yuh business. Place weh yuh rent. So yuh can seh di guest house. So wi can put dat inna it. Inna di end of di, pon di credits. So anybody want your place? Yeah. So, actual name. So wi can actually use dat inna di movie. To seh, yeah, yo. Yuh never hear of Jah Freedom? Yeah, yuh know what I mean? Yeah, and mi have, and di guest house, yeah, same thing. And mi have di guest house, di room deh. And di studio. And di studio, everything. Yeah. Yuh know what I mean? Dem seh, "Oh, Jah Freedom." Yuh know, that's when, kind of somebody nuh know him, dem give di name, but dem know him. Seh, "Yeah, man, a mi and mi daughter." I just, yuh give him dis yah. Tek dat to yuh pocket and give him. Alright. Seh, "Yo, hold dis yah, man. Look at mi daughter." Yuh know what I mean? Yeah. So yuh know seh by later, yuh see him go come go check yuh up pon di top of di building and seh, "Wah gwaan, daddy?" Yo, yuh know seh mi never know still, yuh, 'cause a so police work. Yeah. If once I know yuh now, yuh and my friend. Anytime dem see yuh again, yuh know, no matter what yuh do. A so police work? Dem, a so police work. No, a di mi a ask right deh so. I nuh lie, a so police work. Aki, why yuh be a chat to yuh? Come on, man. Man, I get sweet dem alright, man. Come, yes, sir, yes, sir. You're saying? Yeah. So you don't know that I run, you don't know I run Jah Freedom. And the big guest house. She get handcuffed. What an accomplishment. Guys, she nuh have no manners, so mi haffi handcuff her. She very disrespectful. So, you know, a nuh first show, but unu a gwaan good. And we bonding. Yeah. Unu a gwaan good. So, unu like it? Yes, we love it. It's so nice, like the sunset. Yes, of course, man. You love sunset too? Yes, we love sunset. Alright, come back. That was good. Same thing again. That was good. Ready? Hey, that man, wait, man, daughter. Yuh nuh give him none a di money. Give it to him. Oh, di money, yuh go with the money. Eh? Do that, do that, do that one next week. I mek mama collect di money. Come check mi up. Are you, what yuh want? Yuh want send she go collect it? No, mek him collect it, man. Seh, alright, man, dat good. Eh? Let di man daughter. And wait, wait, and go check di, and check and talk to di man. Then, if yuh nuh want collect, mek she collect. Yeah, yeah, mek him collect. Alright, alright. Ah, come again, same thing. Same thing. So you trying to be a police, or are you? Same thing again, and action. Yuh mean Jah Freedom fi over? No, one thing start from he seh everything weh yuh seh. Right now, you go first. No, no, mi tell yuh. Eh? Dem just jump and go inna dem car. Yo, dat mek it. Go back to some. Come back from right there and walk. Go back. Dream weekend. And action. Ready now? Don't make it ready. Ready, action. Drive weh now, drive weh, drive weh. Yuh can't find di key, man. Drive and blow dem. Dip. Blow dem now. Blow dem. Dip. Blow. Dip. Blow. Back in. Ready now, Alton. Is what happen? What happen? Watch out, man. Relax yuhself, man. Weh yuh run a go? So, Andrea, unu two? Sorry. Alton, run, ready. Yo. Give mi dis. Yuh nuh grab it yet? No, yuh nuh tell mi when fi grab it. A yuh a rob, yuh a rob. Come, come back again, Alton. Mi waan thump inna him eye. Hold dis. Come back, Alton. And ready now, and action. Yo, weh yuh a go? Don't move. Give mi dis. No. Shut up. Yuh walk, walk, walk. Yuh walk. Walk, Alton. Ready. Yo, mi know weh fi find yuh, yuh know. So anybody mi hear seh yuh tell seh wi, yuh seh wi, and wi tek yuh phone from yuh, yuh wi hear bout it. And yuh mother wi hear bout it too, yuh hear? Yuh hear dat? Run off. Seh man a bad man. Man go want yuh. A bad man alone ugly. Yo, yuh see if yuh see dat face yah again. Anyway yuh see dat face yah, mek sure seh yuh nuh know dat face yah, yuh hear? Yuh hear mi tell yuh? Mi friend like yuh too. Yuh friend ugly. Mi seh mi friend like yuh, weh yuh a go? Weh yuh a talk bout ugly? Man a bad man, yuh hear seh man go want yuh. Good, good, ready? Ready. Yo, don't move. Who unu? Gi mi dis, man. Mom, yuh nuh have nothing more pon yuh? Yuh see nothing else pon mi? Mi see weh yuh have pon yuh. Turn round. Man. Walk come down here running. Oi, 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 oi. So. Unu walk off now, Alton. Walk off. Unu walk off. And I warn yuh again, yuh know. Alright. Now I warn yuh again. Likkle gyal. Already know, Alton. Yo, mek sure yuh nuh tell nobody bout wi, yuh know. Yuh hear mi a tell yuh? Run off. No, hello, oi, oi, oi. So yuh a go. Go so. Mi a want. Likkle gyal. A wah? A fool yuh tek mi for? Eh? Wah? Yuh tell mi seh yuh a 19, and yuh a 15. Look, don't come close to mi. Do not come close to mi. Eh? Light. Daddy. Go kill her, come on. No talking! Just step like yuh just lock the door and come in. Oh, I'm just lock. Just open the door and lock it back. And action. Yeah, Daddy. Yuh know, wi deh pon wi way forward, man. Nuh seh a word. Alright, cool. Yeah, wah gwaan, Sky? Ready? Yeah, man, yeah, bathe mi deh, bathe, yuh know. Okay, alright. Just to pick mi up out a Pete. 'Cause Pete seh him waan come. Round so? Yeah, see. Oh, yeah, man, yeah, man, no problem, man. Alright, then. See? Alright, good. Likkle gyal. Wah? A fool yuh tek mi for? Wah? Yuh think seh mi a go a prison fi yuh? Eh? No, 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 yuh not Mario. Look, listen to me. Move front. Move front in front of mi. Yuh tell mi seh yuh a 6. Yuh a 19. Eh? Yuh a 19. Mi look like somebody weh can go a prison to yuh? Eh? Mario. Don't come close to mi. Eh? Mek sure yuh come out a dis place. Yuh think seh mi a go a prison fi yuh? Eh? Yuh a 15 and tell mi seh yuh a 19. Eh? Listen to mi, listen to mi. Gwaan over deh so. Mario. Listen to mi. Don't come close to mi. Yuh tell mi seh yuh a 19. My girl, a fool yuh tek man for? Eh? Come out a dat place. Ready now, action. Likkle gyal, a fool yuh tek mi for? Wid wah? Eh? After yuh tell mi seh yuh a 19, yuh a 15, eh? Mario. Mi look like somebody weh can go a prison to yuh? Don't come close to mi. Mario. Do not come. Listen to mi. Move first. Alright. Mi nuh want yuh feel like seh mi a somebody weh can go a prison, yuh know. Mario, nobody nah go no prison. Listen, don't touch mi. Do not touch mi. Don't touch mi. Eh? Yuh tell mi seh yuh a 19 when yuh a actually 15. Do not touch mi. Mi come out a dis place yah. 'Cause mi nah go a prison fi yuh. Eh? Yuh father seh, likkle girl! Yeah, man. So final scene. Ready now? Action. Excuse me. Yeah, man, we a look for B10. Alright, good, perfect. Yeah, man, yuh done know Richard Brown Films. Wi deh yah a gwaan film di brand new movie, Good Soup. You might ask, what is Good Soup? A lot of people just hear di name and it sound like, yuh know, one a dem big mama movie or whatever. No, dis a one a dem big mix up type of movie. Yuh know, inna Jamaica, wi nuh call it Good Soup, yuh know. Call it Family Ram Business. So one a dem type of movie weh cousin deh wid cousin and never know, and one bag a mix up. But yuh haffi watch di movie fi understand di full context of it and what goes on inna di movie. And I feel like a lot of Jamaicans will be able to relate to it, because yuh done know whole heap a people, either dem know seh a dem cousin and dem still whatever, or dem nuh know. Or when yuh a pickney, di first buss yuh get a yuh cousin. So, I guess a lot of people can relate to it. So, big up unu self and stay tuned, and mi know seh unu a go love dat one. And also, this one is, I don't want to use the word sponsored. I want to use the word, what's the right word for it? Co-produced? Yeah, right. No, produced. We're gonna use the word produced. We're not gonna use the word co. This movie was produced by Overall Settings. Yuh done know, dem a produce dat one yah. And it's good to have different people on board, people who like the thing and share the vision. Yuh done know. So if unu a watch a movie, mek sure seh unu go over to Overall Settings on YouTube and follow dem, because part of the movie will be post over there. And yuh done know seh yuh can't come pon Richard Brown Films and only watch one part. Yuh haffi watch the full part. So go over there as soon as it drop, or if yuh want subscribe from now, mek sure seh yuh do so. Dat mean yuh can get the full movie. So big up unu self and keep on watching, alright? Excuse me. Excuse me. Look up and point again. Look up and point again. Look. Look pon di building dem. Look pon di building dem. Must, somewhere. Tap record now, Alton. Which one is now? Must be right, that's all. Excuse me. Excuse me. Need any assistance? Hold on. Yeah. We look for B10. Hold on, hold on. Like your daughter, mi boss. Come here, just come here, just come and focus. Need any assistance? Hold on, hold on, hold on, hold on. Why don't I look? Alright, step back and come back out. Alright, ready? Excuse me. Need any assistance? I look for B10. B10? Alright. Right, right, that's all. Okay, yeah, man, we never that far. We never that far at all. Give thanks, yes, sir. Thank you. Alright, come back. Come back, come back, come back. Tup, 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 tup. Alton, what's so far, man? Too far, Alton. Too far, Alton. Too far. And you go for it. And you come over the side. And ready now, Alton. Action. Excuse me. Need any assistance? Hi. Need any assistance? Yeah, we look for B10. Oh, I'm not that far, man. Alright, that's fine. Really? Right, come down. Oh, yeah, we never that far. Give thanks, yeah, my G. Yeah, keep on walking. Alright, good. Yuh a lead, yuh a lead. No, him a lead. Yuh a lead. Yeah, yuh a lead. Yeah. Action. Yeah, man, yes, sir, the place nice, my daughter. Are you in book it? That's what cut it. Can we keep it going? Alright, good. No, my lock. Yuh nuh lock, man. Open it. Don't lock. Open it. Yeah, guys, man, lock, yuh know. Yeah, yeah, I lock it. It didn't already open. Yeah. And when you put in the code, you lock it back. Yeah, lock it back. Yeah, so I got it. Alright, okay, yeah, sound good. Oh my. Ah, tired. Yeah, you know, nice, man. You know, nice. You know, nice. No, so I show the boy Mickey. Swear, man, yeah. Let me. Just touch down inna the airport. Wah gwaan, bredda, bredda? Deh yah, dog. Yeah, man, mi and mi big daughter deh bout, man. So which part yuh deh? Ah, yeah, man. I reach on the bar, lock your screen. Ah. Lock your phone screen. Hello. Oh. Yeah. So when you seh Jah Freedom. Jah Freedom. Yeah. Can you film us here? Ah, no problem. Alright, well, chicken food. Chicken, alright? Yeah. So, wait, who want food? Me. You have the food ready? Chicken, yeah, give me chicken, chicken. Two chicken food then. You want a food, Richie? Two chicken? Chicken, well, let's get some fruit juice then. Ah, action. Yeah, my daughter, so you want go. Just a touch down my place, so. Now, all a fresh. And then, remember mi did want you, mi and you go over Yes, mi remember. Mi bredrin, when him land, him and di woman. Nuh see it. So, yeah, man, go and do yuh thing, man. But, Jah Jah, man, we can't Jamaica. Daddy, mi go tek a walk and look around. Yeah, man, nuh see her, man. Alright. Look pon mi big daughter, man. So, Daddy. How much years mi nuh see her, man? Go and go be Daddy, soon come. Alright, nuh see her. Alright, that's good. Alright. Daughter walk like it a squeeze her. Alright now, so come on back now. Touch down inna di airport. Wah gwaan, Fata? Yuh deh fam, bredda? Yeah, man, mi and mi daughter just reach at di hotel, man. Which part yuh seh yuh stay? Alright, Jah Freedom. Ah, yeah, man, same hombre weh wi did have fi interview. Yeah, man, no problem, man. So, hear wah a gwaan. Mi a settle in, wi gonna reach at di bar and, yeah, man. Alright, so no problem, man. And then mi link yuh forward when mi settle in. One girl. Alright, nuh seh a word. Bless. Alright. Right. Put down back di phone. Don't look pon di camera. Right, yuh have to keep in a character. Alright, so put back di phone now. Yuh probably can tell her, seh, yuh know, alright, mi a go hold a shower. And then she can seh, alright, yuh know, Daddy, mi a go walk and tek a look pon di hotel. Man, so dem seh, okay. Right, so go back pon di phone. No, but yuh nah talk this time. Okay. Hang up di call. Mi tell yuh. Still deh pon it, still deh pon it. Action. No, put yuh ears, put yuh ears, my friend, from yuh ears. Already, and action. Yeah, mi daughter, so. Mi a hold a fresh. Right, sorry. Yuh ready? Come back again, yeah. Yeah, sorry. Ready? Action. Yeah, mi daughter, so. Mi a hold a fresh. And then, memba seh mi did want yuh follow mi go link mi bredrin when him land. Alright. Yuh know what I mean? But Yeah, remember. What's going on, man? We go just tek a walk and look around. I nuh seh a word. Mi can't believe seh mi deh a Jamaica. First mi a see yuh from God he knows how long. Look pon mi big daughter, man. So come, Daddy, go and come here. Alright. Alright, ready now, Shan? Deh so. Right. Yuh seh something to her, fi she stop talk to yuh all di time. Come. And go out look and walk. And action, ready now. Hi. Okay. Mi see it, mi coulda see dat. Anyways, I'm just looking around, as you can see. Yuh must know when to talk, yeah? Don't tell me dat. Mek Alton talk to yuh. Mek one at a time talk. Talk, yuh have to go on. Come closer. When yuh talk, loud and keep on good conversation. Alright, ready now, Alton. Come closer. Same thing, right? Yeah, man. Go on. Yeah, ready. Need any assistance? I really want to get assistance. Cause mi nuh want no boss, yuh see. So I come in distracted. I like to get to know. I could see that you were distracted. Where you from? What's your name? I'm Sky. Sky. Oh, no, mi a nah stop look up inna sky. So what? Don't move. Yuh know what I'm saying, over where? Go round some. Go what? Go round. No, go back round some. Hold on. Oh, seh gunman dem gone already. Yeah. Alright, ready now. Hold on, Alton. Hold back, hold back, Alton. Nah pierce nothing, what are they? Keep Rasta, yuh know, Rasta nuh normal still. Yuh nuh normal. Yuh nuh want dem pierce. Wake up. What yuh seh? Yuh seh wake up and go. Probably. So when mi come round, I No, him a just stop yuh and a picture today again. So mi a seh, then yuh probably, yuh know, woman always seh, "Hold on, sir, a stalk yuh a stalk mi, everywhere mi go, mi buck yuh up." Then him can seh to yuh seh, "Miss." No, don't seh miss, 'cause yuh look alright. Yeah, yuh can see expression from mi face, so mi see. Pretty girl, yuh can seh pretty girl. But a work mi a work deh. So don't stalk mi and stalk yuh. Yo, yuh go on, but yuh seh supposed to Then yuh can tell her, then yuh can tell her seh, yo, maybe a good coincidence every time I buck up on her. Maybe a lot of fate or luck, yuh know. Give mi yuh number now. That's what's the number? So mi go again? No. Oh, alright. Yeah, tell him seh, no, maybe next time, not right now. Mi deh a spend time wid mi father, mi nuh want fi think about no. Just come out of a relationship. Can't fix that. Yeah, tell mi, yeah, tell him. So mi just come out of a relationship. Mi nuh really want give out mi number like that. Hold on, hold on. And action. Hey. What again? Yeah. Glad to see you. Just make mi day right through. Glad to see you. Everywhere mi go, mi see yuh, sure seh yuh nuh stalk and stalk mi. Nah stalk. Remember I work here. Work here. Yeah, mi like the place. It's nice. Come like a GPS. But why yuh move? Why yuh move? I said, mi tell her, mi tell her shoot. No, have a conversation. Oh, alright. Come up, look a bit more. Come up, look a bit more. Always walk off when the conversation is done or going to end. Okay, sorry. Sorry. Go in there, act too long, yuh know. Ready, mi ready fi yuh. Hold on. Hold on. Alright, walk, alright. Action. Hey. What? I feel like you're not focused on. Original action. Hey. What? You again? I can't control that. I get up. Up there, sir. Yeah, yeah, sir. To mi again. No, no, mi again. Yuh know mi a seh mi again. Give mi yuh number, give mi yuh number now, man. Seh, no, mi can't give mi number, sir, whatever. I just chat to him. Yeah, I'm just talking, talking. Ready again, Alton. Walk, walk, go up, walk, come here. Action, Alton. Hey. Hey, you again. Oh, mi again. What's up? Give mi number. No, I can't give yuh number. So, I'm talking, like, I would love to talk to you, but you know, from work, you know, I'm boss or something, so I gotta just up in this island. Well, to be honest, mi and mi daddy, if yuh want get into that right, we can see it. We can come out to the hotel and go somewhere else. So sorry. I'm not interested. Alright, I'll see you, alright? Alright, take care. Till yuh bubble up again. Come, come, yuh know weh yuh gone, so. Come, come back. I'm looking at book up. Cause a be a buck with a buck up. Stop, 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 stop. Action, please, go on. And action. Hey! You again. Man, mi again, man. Right, yo. Since I come over here, over here, right. No lie. Over here, right. You nuh easy. Where yuh come from again? Somewhere nearby. Somewhere nearby? Why same conversation like same conversation? Yeah, you never go inside same one. Nah, man, why same conversation, bro? Right. Go to her and start seh, hey. No, go seh you again. You again. I'm gonna do this. You see a talk. You see a member seh, yeah, man, me a talk. Hey. Yeah, mi need any assistance. Mi really waan get an assistant. Through mi boss, mi waan mi boss. Oh. What's your name? I'm Sky. Sky? Yes. No, stop look up in the sky. So pretty. When I come in, I'm distracted. I'm distracted. I could see you were distracted. Yeah, where you from? Somewhere close by. Wow. Yuh seh dat, seh somewhere close by, but yuh what? Mi a go walk to di hotel and look, so maybe talk. That is the time I bullet down and so. Yuh see mi phone to mi boss, eh? Better phone. Yeah, because I expensive phone, man, look like mi have. I iPhone here. Bredda, a nuh cheap phone dis. But how few Pixel dem look better than you? Flatter yourself. Flatter yourself. Alright, so Alton, seh dat to Alton, seh somewhere close by. Come back on the side here, yuh know. So, yeah, see you later. Alright, alright, ready. Somewhere close by. Yeah. Anyways, I'm gonna walk and look around the hotel. Alright, so I'll see you when you come back. Alright. My name is Don, no, Pete. Okay, Pete. Nah, Pete. Nah, Pete. Different name dem give up, mi must seh Pete mi name, but yuh can't catch mi. I seh mi name is Pete. Mi just seh dog. Ah, yeah, yeah, yeah. Dominic. Alright, mek it walk with. Alright, alright, so yuh seh I walk, ready? You ready? Anyways, mi a go walk and look around the hotel. So, see you. My name is Pete, by the way. Okay, Pete. Alright, good. Alright, good. Anyway, yuh have to talk, man. We want the conversation make sense and sound good. Alright, ready again and action. Hey! Hey, you again? Weh yuh run to? Not running. I walk around here so I get something. Yeah? By the way, every time mi go mi see yuh, sure seh yuh nuh stalk yuh stalk mi. Mi nah stalk. Mi some work here. What yuh talk about? I work here. Yeah, yuh work here. But I like to talk to you though, like, you know, my boss, yuh see mi talk as you get here. You can talk probably on the phone, but you have to just tell me a number. I'm not interested, sorry, mi can't do that. I mean, my daddy deh here and just want to keep it clean here, so don't understand. I'm not on that, sorry. Nah tell her that. I love your eyes. Thank you. You can go now. You can give me the lipstick? Bye, later. Come back. The last conversation sound way better. Different. The last one sound way better. Sound way better, but it different. Different. Sound way better. Alton has a different stuff. But it sound way better. Listen, when the camera is on me, I will chat different. Sound way better though. You want to Alright, just try stick to the same conversation. Alton, remember we say hi and no, man, just hi, listen and stop think, stop think. Ready, yeah, but remember to stick to the conversation. Stick to the conversation. Ready now, and come on some more, Corey. And action, ready. Hey. Hey. You again? Weh yuh run to? I'm not running, I'm going around there to get something, as you can see. By the way, every time mi go mi see yuh, yuh sure seh yuh nuh stalk yuh stalk mi? Nah stalk yuh. Nah stalk. Remember I work here. Oh, you work here? Well. Yeah, and I would love to get your number. So sorry. Mi and mi daddy deh here and mi just waan keep it clean, so mi a go round deh so. We can come out of the hotel, man, and go somewhere, go. No, mi nuh deh pon that. Sorry. Alright, take care. I'll see you. Alright. Come back and mi get the walk on.